I ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Mape Fasada. Znači, ljudi, zabavite se s nama, lupite like, lupite follow, lupite share, ostavite komentar. U videu zapratite nas na Trovu, streamamo svaki dan, svaku večer, glumimo doktora Kamionđiju, farmera i tako to. Znači, sve moguće smo u live-u, tako da zapratite UGT i dođite na Trovo, zabavite se s nama. I ljudi, idemo na farmu, znači opet su nas mali balkanski farmeri. I onaj teški čeće, stalno mu nešto treba. Baš je pravi težak čeće. Težak čovjek, ubi Bože. A ne znam zapravo koliko je po kili težak, ali stalno mi govori kad ti stane na nogu, staću ti na nogu, staću ti na nogu. E da ljudi, šta kažete za ovu kako se zove, za tablu koju smo napravili, vidite. Opa, evo šta, jel dobro kaže, otkup metala. Da, evo, željezar, pa da, ma nema šta ljudi, to je to prava tabla, nema šta, dobro je. Reklama, čujete, za otpad. Nema šta, idemo do farme, ljudi, ajde da se ne zezamo puno. A uglavnom čekaju nas tamo teški i još neko, nemam pojma ko je s njim, tako da ono, vidjet ćemo kad dođemo do farme. Tako da malo se vozimo sad tu usput i mogli smo i raditi, ljudi, nismo dugo radili, ali neka je, nećemo sad raditi, idemo do farme pa ono. Bravo, svaka čast, pravi farmer. Vidi ako koke imaju. Oooo, evo Jugija, čovječe. O, pa gdje si Jugi? Ej! Pa šta ima? Pa nema je. Evo već prikolici prekraće. O, isto Mirac. Prikolici, evo. Ma gdje ste ljudi, šta ima je? Pa ja za kopću prikolicu, rekao smo da idemo ka Novu danas, u žetvu. Opet? Da, pa idemo, da. Opet, majko moja mila, pa vi samo ovo žito kosiš, žuto klaci, pa da. Čekaj, tu ka Novu, Kaj? ja imam doma uljaru za kanovu i to. Više ćemo zaradit na ulju nego da se proda ova kanova. Ma da, pa vidiš, to nije loša ideja, Možemo to poslije k meni odvesti odmah. Pa da, odlično. Da, ovoga stavi na ulje. Pa da, ulje čovječe, kanula ulje, to je skupo, Ulje, dete Ursus. Nema Ursusa, Ursus se utalio čovječe. Jesi, da. Opa mi je s kamiona upao u neki potok naš. Ajo. Ali treba ću teški, treba ću te jednom, to ćemo ja i ti sami, znaš, dok nekoga ne bude doma, da možemo, znaš. Znam sve. Dobro, ajde, ništa, idemo, ajde, dobro. Morat će ostati, ma treba, da. Dobro, idemo mi sad, to je Požet tamo i šta se, da. Aj, ovaj put ću ja ovaj drugi kombat, gle. Ajde, može, ajde, meni malo bizona, ajde. Ajde. Šta bi ja mogu raditi? Čekaj, Gagi. Onda, hoćemo, ja i Gagi ćemo Požet, a? Može. Ma da. Odo ja pobalirat, aj. Ajde. A prikolicom ja ću to odmah odvesti k sebi poslije. Pa da, ti znaš put, da. Samo pazi, nemoj nam uzeti više mirace. Ugi, Molim. kak ti meni traktor popravljaš, tako ću ja tebi uvijek. Pa ja sam ti ga popravio čovječe. Viš da ne piša niš. A vidi gore na otpu crnoga dima kak si ga popravio. Ma nema veze, to mora, to je ona. Će se moćat za... Pazi, to u Ergasu, štala sam tek pod napadom. Pa da, pa to mora tako. Ajde. Ništa, ajmo. Ajde. Dobro, ajde, idemo raditi, dosta što se maš. Ništa, idemo, palite strojeve. Evo ga ljudi, krećemo sa baliranjem, znači... Evo ga. Pustimo balirku i pićemo. Ajmo.
Opa. A pa ja. Ne kupim, moramo još malo desno. Desno. I onda. Opa. Tako sad kupi ljudi, znači ovo završimo u ruku keks. Znači ovo završamo u ruku keks i ono. To završimo, vidimo se sa ekipom, vidimo još što treba napraviti, mada mislim da nećemo više. I to će biti to onda od današnje epizode ljudi. Šta vi kažete inače, kako ste vi, jeste vi dobro, jel vam se sviđaju videa, jel ste vam dobri klipovi, jel vam drago što ste se vratili na YouTube. Pišite ljudi šta ima, jel vam vruće, jel šta želite još da kupujemo, da ono, tako ljudi da znamo da se dešava kod vas. Mi kod vas, vi kod nas i tako to. Tako da. Evo nas ljudi pri kraju, znači pokupili sve čoveče, sve bale skoro, znači pokupimo ovo još malo što ima na njivi, da vidimo da će biti da još jedno balo možda. A možda i neće, ali probat ćemo ljudi, pa koliko bude. Možda bude knap onako pokupimo da još koju balu. Samo ove bale ja morat malo ovako, nećemo biti. Prođemo mi ovako, mi smo ipak profesionalci, stari željezari. Sve ljudi, znači ono, mi to riješimo u cijeli čas, tako da čas posla ljudi. Evo ga, pokupili ovaj dio glavni i sad još idemo na ovu stranu, veću krpu, vamo. Kako i to isto riješiti. Onda imaju ovaj tu tamo do ovih dviju bala ljudi, pa pišite šta bi htjeli novo od igara, od nešto što imamo još, imamo gas station, da li bi htjeli da se vratimo gas station epizodama, znači da se vratimo gas station serijalu, tako da ono, imamo puno stvari koje bi mogli snimati, tako da sve zavisi od vas, znači ako vi želite snimamo i to. Eurotrack isto također novi serijal koji planiram uskoro, samo čekamo da izađu još neke stvari za Eurotrack koji izglede uskoro. Ništa ljudi, vidimo se na farmi. Evo Gagi, šta hoćemo sad? Ide, šta stoji? Ajde Gagi, dođi, mašimo tamo. Evo ga ljudi, idemo do farme. Znači, evo, dečki nas tu već čeka, prati. Čeka nas da operemo traktor. Nose nešto svrbi, bit ću ljud na nekoga. Teški. Jao, teški, ne spominji to. Gagi, vidi Gagija čuć. Evo, vidi ovoga. Vidi brčinu starog, vidi brčinu starog. Tu vrana te napala skoro, svidio je. Svidio, brčina stari, vidite brčinu starog brko čovječe. Bravo Gagi, očeš. Gdje to treba parkirati, ja ne znam gdje to stoji Gagi, jer znaš ti? Ja ću. Ajde, ješto. A mislim znam gdje stoji to. Pa to inače treba ići kod mene, ali dobro, ajde. Ma šta kod tebe? A kod mene to u Talionici. Vidi strasti je. Ugi, hoćeš nas ti vozit gore do ovoga, tvoj tamić manje troši nego moj Golf, ili šta? Ma može, ajde, da vam sve dam čovječe, ajde, šta?
ajde. Da mi to, ajde. Ajde, idemo, onda sjednemo mi tu kod... Ja ću sjest, sad čekaj, ali pričekat ćemo onda ovoga. Ajde, Gagija još, pa... ajde. Kad dođe Gagi, pa onda idemo svi tri. Evo, daj, Ajde, di je Gagi, ajde Gagi sjedaj. Ajde, sjedaj unutra. Gagi, ti Gagi, pošto si mlađi, sjedaj u prikolicu. Ma da. Ajde. Evo, ja sjeo, Tako je. Tu. Ajde, jel idemo? Ajde. Ajde, može. Dečki, idemo kod Mirca. Ajde, može. Idemo kod Mirke, da. Koga idemo? Kod Mirca, Mirac. Mirac, da. Mirac, Vladimirac. Dobar ti ovaj tamić, čovječ, ovo super je. Pa dobar je, čovječe. Ovo smrdi nafta, ali nema veze, znaš. Ma pa to mora, to je radi sirotinje, znaš da shvati da sam ja siroba veći nego oni, čovječ. Vidi tablu koju sam si napravio, a? Pa da, mrak, super je. Jel dobra, a? Mrak, ne mre biti bolje. Čovječe, otkup metala, a? A gdje se sad ide prema Mircu, ja zaboravio. Samo ravno pići, čovječe, samo ravno nemaš fulate. Da dam malo gasa tamiću, a? Samo gasa daj. I di je to Gagi teški, šta vi kažete, a? Aj, čovječe, gasa tom tamiću vučemo sve već 3 dana, čovječe. Ma kakav gas? Samo ravno odi i sad kakav gas, čovječe, on ide na naftu, ne na gas, čovječe, šta ti? Tu ti lijevo vidiš, tu ti je ovaj skens i sad tu desno ti je ovaj. I šta tu imaju table ove? Da, i tu desno vidiš kod te table tu. Tu, a? Evo da mu žmigavac. Žmigavac, lijepo, pazi. Ali ne lijevo, ode mi letva volana, teški. Joj, da pričaš golfu, ne s tom kravom. Joj, znao sam teški, nisi trebao sjedat tu gdje sam ti rekao, čovječ, šta ti je? Ma da, šta sad? Ti otikao golfa letvu. Ma da, bolje. Pa to je zbog teškoga, ljudi, on je pretežak, čovječe. Daj, parkiraj to, čovječe, parkiraj to da iskačem van, Ajde, ja isto. Jel da gasi žmigavaca? Gasi žmigavac, sve, čovječe, podključaj to centralno da iskačemo van, evo. Ajde, odključio sam, ajde, plep. Hvala Bogu, kak si to stao, čovječe, ne mogu vrata otvoriti, Pa šta, pa nekak se proguraj. Usro se 5 puta od tvoje vožnje. Katastrofa. Ma ne, pa nije, čovječe, vožnja je dobra, sad vi niste navikli na ovu modernu, čovječe. Ma to, sice... Vidite, šta je ovo? Vidi ovo ulje, čovječe, vidi ulje, Mirac već radi. Vidi čovječe, vidi, radi na veliko je. To, gledaj, vidi, već on to tu dila, pitaj Boga kako. Opa, vidi čepove. Mi proviziju ne uzimamo, Dobro, Ajmo strpati jednu paletu i tamića. Ma da, nemoj da. Trebali bi, to ću ja doći jednom bez vas, čovječe. Moram reći Mircu da stavi katanac na vrata. To je obavezno. Kad smo već kod Mirca, gdje je Mirac? Pa nemam pojma, evo ja ga tražim, čovječ, nemam pojma. Nema ga dovoljno. To je posle. Ništa Alo! Ja glavom lupio u vrata, Nema ga. Evo ide Mirac, ide Mirac. Gdje? Ide, evo. Pa gdje si Mirac, čovječe, mi došli na Pa on vodi oboje. Pa gdje si Mirac, vidi on to fura, aha, pogledaj ovo. Dosta uvrši, Ne, ljudi, nemojte nikom reći, uzet ću mu jedan šaraf. Ajde. Pa di ste ljudi? Pa evo, došli da vidimo kako to proizvodnja koja ide tu. A nije me bilo, imao sam dostavu, mogao sam na dostavu ulja, pa... Pa kako sam je mislio, da. Ma ovo je još u prikovici, još nisam istrpa to. Aha, nije još naše ovo, Gagi, nemoj mi se motat tu oko ulja da mi neće nešto koja fač. Pa gdje si Mirac? Pa di si Ugi?
Ovoga, nemoj se čudit tak ti otpadne tamo onaj desni točak, nisam ništa Na napravio. čemu? Samo Na čemu? jedan ovoga, ništa na Fordu ovoga. Di Jel si mi si šarafio, proizvodio, šarafio? Pa di? Ma ništa, Malo. ma ne Daj, Ugi, cikiram. čekaj. Daj više Ništa. ti, da stavit ćemo ti, ne znam šta, ti kleptoman za željeza, evo. A, A ovo je Mirac. A, mi skipam ovo i... Aha, evo ovo sad naše ide. Evo, vidiš. Opa. Super, super, To, ovaj teški, to ti se ne zove kleptoman, nego željezman. Pa to sam... Ovo je Pa Ugi, 100% Ugi parkirao, a? Pa Pa da, normalno. pa jednostavno tu izašao. Ja polagao kod Kineza, šta ti je? Pa ništa, da, Mirac, evo, fino, ti to nama, onda to fino, lijepo sprešaj, pa šta, ali ćemo dobiti koju za degustaciju ovu, nećemo. Pa uzmite. Da, sredijam to. Ajde, stavit ćemo jedno na tamića. Ajde, daj, evo, da Ugi ima O, pa to, ma ide to meni da se maže muljem. Pa da. Šta ćeš Eto. bundevu mazat? Nije to za mazanje, to je za jevo. Po čeče, nemoj to pravi mazat time, tamo želje zapolirat. Moram sad ove maknut, ovo nisu vaše. A, da, odvoji, Da, da. ma da, Ajde, pa. pomogne, ajde da budemo pomogli, U Moram stvari, to ajde, odvojiti. pomogli to tamo, čekaj. Čekaj. Mene kičma boli, ne mogu ja, Pa da, nek mlađa snaga radi ovoga. Da, šta, da. Pa niš, Mira, super ti ovo, stvarno, šta? A vi Pa ništa, kad bude ulje gotovo, ja vas budem zvao. Može. A daj buš skol kavu, baš mi se kava pije. Ajde, mojemo, imam tu naprijed sto, ajde. Ajde, idemo sjest popit kavu, ljudi, i to je to, šta? Nek Mirac radi, šta? Vidiš kak mi je Ugi travu po kosu. Pa vidim, da, baš gledam, katastrofa je. Pa dobro, samo ti njega uzmi drugi put isto, nek ti Kos. A, budem. Malo mu stol. Dobro, ne znam. Ništa Ajde. ljudi, popijemo kavicu, ajde Mirac skuva kavicu, ne? Da. I ljudi, to bi bilo to današnjeg videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, lupite like, share, sub i naravno napišite neki komentar i zapratite nas na Trovu. Igramo sve igre od Eurotracksa do roleplaya, farming, znači šta god, ali šta god vam srce poželi. Znači igramo sve igre. Tako da dođite na Trovo, Ugi, dolje crtica IOT. Zabavite se s nama, uživajte, post.